raja ni nama kaholong hami dia akan nomor holong ni roha tu hami takas do di jalo hami songo parbuan ni holong mo marhite tupak apala di partikeron dohon nai masa kon hata ni nama tuai nama dokon asa titit do dati nompa jari manis bae dengan anak bono tuk songo ni pe na boy nungain tar jalo hami dia akan tupak pabenamu Tuhan debatama namangkohi pasu-pasu na sidok boti mami Tuhan musa luna dia akan manupaki kami nama kolong kami apalah di partikianon song ni ma diho parumen na burjo diso na dong lo tupak sesaluhut nama kolong kita doho dia akan nama rungat tubuh sonari parumen gomak ma buat ma balajom manang pajayamu 3 bulan Bahama benomu mangkomak manang buat balajo 3 bulan Bahama mangkomak majebit majoput gomak paromek kuma bae manon tu katung ni jasni siaru pami balajo 3 bulan manang pajayamu untuk 3 bulan non japutamu jangan malu-malu gomak sa godang-godang na alai jeput yang banyak cukup balajo mui parumen 3 bulan cukup bah nama ala parumen nomor marhebe imana hasiat bereng mak jopuk nih parumen nih belge penon ilako tong doti pasatan no toho untuk menghidupi keluarga 7 bulan hari las marohamu pamasuk ma tusakone siado pamunaina jangan madek-dek ina nama dabui buat tamu nama deki orang pola iya dok paromene udah aku mabuat oh iya dok asa ada hamu teh dok di hamu baru nami baru suhut pada kakamon